Vaatemänguks, mille sarnast pole Tartus varem korraldatud. Täna toimub Tamme staadionil ainulaadne öötantsupidu ja juba homme lauluväljakul laulupidu. Aga täna just siin hakkavad esinema teile Gaudeamuse muusikalaval Valgemehe soul von Torpat, Tartu Ülikooli akadeemiline puhkpilliorkester Popsid ja Jauna Niase Läti vokaalensambel. Lisaks tänasele on veel teile pakkuda mitmeid tasuta sündmuseid ja kogu Tartu täitub täna ja homme rõõmsa festivali meluga. Aga nüüd mikrofon von Torpatile, kes on tegutsenud aastast 2010. Oma loomingus liidetakse eesti keele lüürika ja valgemehe soul teravmeelsete tekstide ja pehmete klaveriakordidega. Repertuaari aluseks on Johannes Vedru ja Henri Lohki autorilooming, mida ansambel on ühiselt töödelnud ja täiustatud. Von Torpat! Aitäh! Suur tänu! See sissejuhatus oli väga teravmeelne ja Valgemehe soul on igal juhul 100% see märksõna, mis kehtib järgmise loo kohta.